英会話スクール、イングリッシュパートナーズの清家薫です。Bad breath. 意味は臭い息。人によっては自分が臭い息だということに気づいていない。I think some people don't notice that they have bad breath、えー。着るものを気にする前に、まず自分の息が臭いことを気にしてください。えー、Stop worrying about what you wear.Worry about your bad breath first. すごく、なんか、あの、 意地悪な例文なんですけれども、私も気をつけてます。いろいろね。bad は悪い以外にもたくさんの意味があるんですが、bad breath で臭い息になります。bad breath 意味は臭い息。皆さんで気をつけましょう。会いに行く英会話スクール、english p a t n e r s で検索、オンラインレッスンも始めました。